أحبائي المشاهدين، عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج أحرار. اليوم سنتابع معا شهادة حية لأخ يدعى خلاف. نشأ خلاف وتربى وسط عائلة موسعة، حيث اختار أبوه وأعمامه أن يعيشوا ببيت واحد نظرا لضعف إمكانياتهم المادية كعائلة. ومنذ حداثة سنه واكب خلاف جميع مشاكل العائلة. ويذكر أنه في سن 5 بدأ يفهم العديد من الأمور التي تحدث بين أفراد العائلة، مثل النزاعات والنقاشات وأيضا الخصومات التي كانت تحدث بين أبيه وعائلات أعمامه. تأثر خلاف بما يحدث داخل بيت العائلة، وكان لذلك وقع سلبي على دراسته، حيث انقطع عن الدراسة في سن مبكرة، وكان همه الوحيد أن يعمل ويوفر المال ليساعد والديه على بناء منزل مستقل ينعمون فيه بطيب العيش كعائلة. عمل خلاف بورشة البناء لفترة من الزمن، ثم كسائق شاحنة، وإثر ذلك ينتقل إلى ولاية أخرى من ولايات الجزائر لإتمام الخدمة العسكرية، وهناك يعيش حادثة أو تجربة مريرة كادت أن تودي بحياته، لكن الله يتدخل في الوقت المناسب ليحرره من براثن الموت. وبقية الشهادة نتابعها معا. Azul, nekk qqaren-iyi Xellaf, deg At Mlikec, d Azzayri, sɛiɣ 35 sna deg leɛmer-iw. Kkreɣ-d akk am les jeunes n tudrin n Leqbayel. Ɛaceɣ deg uxxam n lwacul, leɛmumi, baba, nekker deg yiwen uxxam ensemble. Asmi wwḍeɣ 5 snin, asmi wwḍeɣ 5 snin di leɛmer-iw, kecmeɣ ɣer likul akked weltma, skecmen-iyi zik imawlan-iw, ddiɣ akked weltma. À partir n 5 snin, 6 snin, wwḍeɣ ttmeyyizeɣ leḥwayeǧ. Din i kumaṣiɣ smuzguteɣ, smuzguteɣ, nekk d yiwen lɛebd yesmuzguten aṭas. Kkreɣ deg uxxam n lwacul, mi ara heddren deg uxxam, mi ara heddren ɣef les projets-nsen, neɣ mi ara heddren ɣef les problèmes, neɣ mi ara heddren, nekk lliɣ d yiwen lɛebd yesmuzguten. Annect-nni yexdem deg-i deg tudert-iw. Un exemple, mi ara d-gla heddren ɣef lmacakil, neɣ mi ara d-gla ttnaɣen, neɣ kra kra, annect-nni yella-yi nekkini d aɛewwiq. Mi kecmeɣ ɣer likul, lliɣ d yiwen uqcic, kecmeɣ ɣer likul, meɛna daxel-inu qqareɣ-as bɣiɣ ad xedmeɣ. Kan akken d aqcic amecṭuḥ, kecmen-iyi iɣilifen imeqqranen. Ihi, ɣriɣ, wwḍeɣ almi d ɣriɣ, ur ḥriceɣ ara mliḥ mliḥ deg likul, lliɣ moyen, imi asmi wwḍeɣ ɣer neuvième année, lliɣ ḥareɣ ad ffɣeɣ ɣer likul. Ɛawdeɣ-as deux fois neuvième année, le projet-inu nekkini nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ɣer berra, ad d-ɛawneɣ imawlan-iw, ad d-ɛawneɣ i wakken ad nebnu, ad nesɛu axxam, a sidi, axaṭer lliɣ d yiwen uqcic yekcem-iyi uɣilif. Sinna ffɣeɣ-d, wwḍeɣ ɣer neuvième année, ffɣeɣ-d deg likul, ruḥeɣ xedmeɣ un stage, xedmeɣ un stage la mécanique, ur t-kemmleɣ ara. Ur t-kemmleɣ ara le stage-nni la mécanique, axaṭer lliɣ sɛiɣ daɣen lmacakil akked win i xeddmeɣ le stage. Ihi, ruḥeɣ ɣer chantier. Kumaṣiɣ lxedma deg chantier, ar baba, sɛiɣ 18 n sna di leɛmer-iw. Lliɣ xeddmeɣ la grue, lliɣ xeddmeɣ la mécanique, lliɣ xeddmeɣ, nehreɣ akamyun, lliɣ nehreɣ atraktur, xeddmeɣ kullec. Sɛiɣ yiwet leḥrara d tameqqrant ɣer lxedma. Ḥareɣ i wakken ad d-awiɣ idrimen, akken ad avansiɣ, d am nekkini, akken i ttwaliɣ lɛibad, akken i ttxemmimeɣ nekkini. Lliɣ d yiwen lɛebd i yesɛan leḥrara mliḥ ɣer lxedma. Après, lliɣ xeddmeɣ. Umbeɛd, mi xeddmeɣ kan, découvriɣ-d leḥwayeǧ rẓant-iyi deg la famille-inu. Rẓant-iyi ifadden. Ihi, nekk wwḍeɣ-d ad sɛeddiɣ l'armée. Imi lliɣ tedduɣ ad ruḥeɣ ɣer l'armée, nekkini qqareɣ-as ad ruḥeɣ ɣer l'armée, wakken ad mmteɣ. Kagi deg ixemmimen-iw, nniɣ-as nekkini ad ruḥeɣ wakken ad mmteɣ, dayen, d tagi ad ruḥeɣ kan, daxel-iw nekkini. Ihi ruḥeɣ ɣer l'armée, sɛeddaɣ-d l'armée-inu, sɛeddaɣ-t-id deg yiwen umkan iweɛren mliḥ. Lliɣ derbeɣ deg Arzyu, ruḥeɣ ɣer Mɛesker, imir-nni mazal lweqt-nni yella l'irhab. Asmi yeqqimen 70 jours ad d-ffɣeɣ i l'armée, teḍra un accrochage, qrib i mmuteɣ, tirin-d fell-aneɣ les terroristes, teqqim-iyi d ccama. D ccama daxel uqerruy-iw. Lliɣ deg yiwen lejnan n ččina akkagini, nekkni teddu nruḥ nxeddem l'embuscade, nutni ttekksen ččina. Ihi wten-aɣ-d. Wten-aɣ-d, menɛeɣ, nekkini d sin imeddukal-iw d isuqehrasiyen. C'est-à-dire ttuɣalent-d les images-nni, belli nekkini ttɛiciɣ kan, tusma, amek i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekkini ḥesbeɣ iman-iw mmuteɣ. Ur ḥsibeɣ ara iman-iw deg wigad yeddren. Mazal-iyi 50 yum ad d-ffɣeɣ deg l'armée. Asmi yeqqim-d 50 yum, teṭṭef-iyi une dépression nerveuse. Nekkini nniɣ-ak-d, teṭṭef-iyi une dépression nerveuse, nekki lliɣ ur faqeɣ ara belli d la dépression. Nwiɣ-as nekkini d ixemmimen kan i ttxemmimeɣ. Ihi ffɣeɣ ɣer berra. Nekki deg yiḍes ur gganeɣ ara kan, lmakla mi tetteɣ ara kan, nniɣ-as ad ffɣeɣ ɣer berra, ad sweɣ ccrab, ad sweɣ akkit la drogue, akken ad ṭṭseɣ. Deg tifɣa-nni ffɣeɣ akken, d ṣṣeḥ, sekḍeɣ, swiɣ, swiɣ toute la journée. Keyyfeɣ, mais ur ṭṭiseɣ ara. Mi d-kecmeɣ ɣer daxel la caserne, nekk nwan-iyi sekreɣ. Ur yi-d-fhimen ara belli helkeɣ. Xedmeɣ lmacakil, gren-iyi lḥebs, deg lḥebs-nni wteɣ imḥabsiyen, mbeɛd ffɣeɣ-d ar berra, rewgeɣ akk imeddukal-iw, regmeɣ-ten, ur ẓriɣ ara d acu i xedmeɣ, lekwaɣeḍ-iw sruḥeɣ-ten. Almi d azekka-nni, yiwen umeddakel-iw yenna-yasen yehlek. Xaṭer daxel la caserne, llan nnḥaf, tilkin, llan chaque, ulac la journée anda ur tettṣuni wala l'alerte, ad neffeɣ ɣer berra. Nekk d ameddakel-agi-inu ifaq-iyi, ini-asen yehlek, wwin-iyi ɣer ccix. Wwin-iyi ɣer yiwen ccix dinna, deg l'armée. Yefka-yasen-d des conditions, ini-as ad tawim ayaziḍ aberkan, ad tezlum deg l'intersection, ur tettmuquleḍ ara ar deffir. De toute façon, mačči d lḥaǧa. Après, d acu i yexdem umeddakel-inu? Inuda-d lekwaɣeḍ-iw, yessawel-as-d i baba. Baba yusa-d ar Mɛesker, yufa-yi-d qrib ad mmteɣ. Yufa-yi-d deg yiwet n liḥala ur tessefraḥ ara. Lliɣ ur teččiɣ ara. Kter n 10 ayyam ur gganeɣ ara, tayawurt tugi ad tɛeddi. Lliɣ ttḥussuɣ-d les veines-inu, iẓuran-inu, am akken d ibeɛɛac i iteddun daxel-nsent. Après, deg usiwel-nni s-isawel akken i baba, iruḥ-d baba, ihḍer did-sen, ihḍer, yusa-d la caserne, netta yessufeɣ-iyi deg la caserne. Yewwi-yi ar Ɛin Nneɛǧa, ar sbiṭar-nni n Ɛin Nneɛǧa. Asmi newweḍ ar daxel n sbiṭar-nni, yufa mačči deg lḥala i ttɛicin dinna imuḍan. Yufa-ten mesxen, ur ṭhellan ara deg-sen, yebɣa baba ad yeǧǧ dinna. Yewwi-yi-d ar dagi ar tmurt. Yewwi-yi-d ar tmurt, yewwi-yi ar ṭṭbib, ar psychiatre. Wten-iyi tisegnatin akken ad ṭṭseɣ. Wten-iyi tisegnatin, ṭṭseɣ cwiya, mais rien n'empêche, kif kif yettuɣal-iyi-d. Ihi, yewwi-yi ar yiwen ṭṭbib nniḍen, yefka-yi-d un traitement. Yefka-yi-d un traitement lourd. Sesseɣ ṣṣbeḥ ddwa, sesseɣ deg uzal, sesseɣ deg yiḍ. Ttɛiciɣ deg taddart, ttɣimiɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ, xaṭer helkeɣ. Ur zmireɣ ara ad ḍseɣ, xaṭer ulac lferḥ daxel n wul-iw. Lferḥ-nni ur t-ssineɣ ara, iruḥ. Lliɣ mačči d win yessaramen leḥwayeǧ am zik. Lliɣ ayen i ssneɣ kan iɛreq-iyi. Lliɣ ttxemmimeɣ, ttɣimiɣ kan weḥd-i, xaṭer ur ufiɣ ara umi ara ḥkuɣ. Xaṭer llant leḥwayeǧ ttwaliɣ-tent, llant leḥwayeǧ selleɣ-asent, ur tent-sellen ara wiyaḍ. Nekkini selleɣ-asent. Selleɣ i les voix. Les voix-agi qqarent-iyi-d ruḥ ad tenɣeḍ iman-ik. Neɣ flan, neɣ wihen. D acu-k deg ddunit ur teṣliḥeḍ ara, dayen. Thelkeḍ, ur tḥelluḍ ara. Daɣen la société anda ttɛiciɣ, selleɣ-asen. Selleɣ-asen qqaren-as Xellaf yedderwec, dayen. Qqaren-iyi-d eǧǧ ddwa, ma tnamaḍ ddwa-agi weɛrit. Ur d-ufiɣ ara win ay encouragin. Daɣen, annect-agi akkit yekka-d seg wayen i selleɣ akken di temẓi-w. Lehlak-agi yekka-d daɣen deg lqella n leḥmala. Leɛmer i sliɣ awal ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k ama ar imawlan-iw, ama anda nniḍen. Nekkni, deg la société anda d-nekker, ccɣel d lɛib ad d-tiniḍ ḥemmleɣ. Nekker deg yiwet la société, leḥmala rran-tt d lɛib. Leɛmer, un exemple i d-yusi baba ar ɣur-i à l'école. Deg l'armée, ttasen-d akk imawlan-nsen. Yiwwas d lɛid, xaṭer nekk ur lliɣ d ineslem, meɛna ttamneɣ akkagi s les fêtes. Ttfitiɣ yid-sen, lliɣ c'est un athée, meɛna ttfitiɣ yid-sen. Meɛna ma d-yaweḍ akka lɛid, lɛibad akk ferḥen, nekk ḥezneɣ. Acimi? Xaṭer lɛibad deg l'armée usan-d imawlan-nsen, seqsan-d ɣef warraw-nsen, nekk ulac wi d-iseqsan fell-i. Lliɣ d yiwen i tettrun. Ad ruḥeɣ weḥd-i ɣer daxel texxamt ad ttruɣ. Lliɣ d yiwen, un exemple, ad jebdeɣ iman-iw, ama ɣer lebḥer, ama ad ttruɣ, ad heddreɣ i Rebbi. Lliɣ heddreɣ-as, ur t-ssineɣ ara. Ẓriɣ akka yella Rebbi. Ɛelmeɣ, meɛna ur t-ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara amek i yettwaxdam. Ur ssineɣ ara belli Rebbi iḥemmel-iyi. Ur ẓriɣ ara. Ttɛiciɣ akkagi. Ɛaceɣ-d kter n ɛamayen u nneṣ nekkini s ddwa. Mkul ma s-ǧǧeɣ ddwa-nni, ad d-tuɣal la dépression s wadda. Ihi, lliɣ d yiwen ttɛiciɣ deg ṭṭlam. Lliɣ d ameḥbus. D ameḥbus n lehlak. D ameḥbus n ddnub. Après uɣaleɣ kecmeɣ deg ddnub. Yiwet tikkelt swiɣ ccrab. Lliɣ sɛiɣ un traitement. Qrib i ifelleq wul-iw. Un traitement-nni d ccrab ur ttdukkulen ara. Tezmer i teṭṭef une crise cardiaque. Nniɣ-as ṭixer ad mmteɣ. Maɛlic. Ad mmteɣ, ad thenniɣ. Ayɣer i d-luleɣ? Acimi ttɛiciɣ? Ayɣer i d-ifka Rebbi? Lliɣ ttezzmeɣ Rebbi. Qqareɣ-as ayɣer, ayɣer, ayɣer. Lliɣ d yiwen n lɛebd yesteqsayen iman-is. Am medden akk. Ulac ur yettaken ara la question i yiman-is, as-iqqar, ansi d-kkiɣ? Sani ara ruḥeɣ? Ayɣer i d-luleɣ? Ayɣer ara mmteɣ? Anwi-t Rebbi? Rebbi, yeɛni d amesbaṭli, xaṭer mi d-ɛeddint akk leḥwayeǧ-nni. Lliɣ heddreɣ-as akka i Rebbi, d imeṭṭawen i s-ttruɣ. Après, tennulfa-d yiwet n tejmaɛt n imasiḥiyen, llan ttnejmaɛen deg lexla. Sliɣ akkagi, belli ttnejmaɛen imasiḥiyen deg lexla. Nekk ur lliɣ d amasiḥi, ur lliɣ d ineslem. Lliɣ ttrizuniɣ s lɛeqliya-inu, akken i ttxemmimeɣ. D acu, ur qbileɣ ara kra n leḥwayeǧ deg ddyana i d-nufa deg tmurt-nneɣ, l'islam. Par exemple, lliɣ d yiwen n lɛebd ur neḥqir ara tameṭṭut. Je suis contre argaz ad yesɛu snat, tlata, neɣ rebɛa n tlawin. Xas akken ur ssineɣ ara Rebbi, xaṭer nniɣ-as leḥmala n tidet, akkagi lliɣ, nniɣ-as win iḥemmlen, xas yeɣli yiwen yehlek, ad t-yerfed, win ihelken ad yerfed wayeḍ. Lliɣ d yiwen n lɛebd i yettnadin ad ṣeggmeɣ leḥwayeǧ s yiman-iw, s weḥd-i. Lliɣ nudaɣ-d lecyux, ulac anda ruḥeɣ ara. Lemqamat, ulac tiɣmert, wwḍeɣ ɣer yiwet n ddaraǧa, dayen. J'ai pris une décision daxel uqerruy-iw belli ad nɣeɣ kan iman-iw. Ttɛiciɣ akkenni, ur d-wwiḍ ara kan teswiɛt, imi ṣṣut-nni ihedder-iyi-d kul ass. Yal ass, lliɣ ttɛiciɣ d aṛubu, s ddwayat-nni ur tettxemmimeḍ ara. Ttɛiciɣ s ddwayat. Ihi, nnan-iyi-d imeddukal-nni-inu, "Iyya ad tedduḍ, ad d-twaliḍ." Ddiɣ-asen di lebɣi, ruḥeɣ, ddiɣ. Imi leḥqeɣ, uqbel ad leḥqeɣ, lliɣ selleɣ-asen ttɣennin. Ttlewwin, ttḥmaden Rebbi. Akken i lejdud-nneɣ, mi ara leqḍen azemmur zik, llan ttḥmaden Rebbi s icewwiqen. Imar-nni kan ur sɛin ara igiṭaren, ur sɛin ara dderbukat. Tura nesɛa dderbukat d igiṭaren, ttḥmaden Rebbi. D imeslayen yelhan, ttarran lɛezz, ttarran leqder, ttarran ccan i Sidi Rebbi. Imi wwḍeɣ, qqimeɣ, wehmeɣ. Ufiɣ lɛibad i yellan déjà ssexṣaren, lɛibad i yellan d isekranen, uɣal tudert-nsen tbeddel. Myuṭṭafen afus deg ufus, lehdur-nsen d lɛali-ten, heddren ɣef leḥmala, ɣef leḥmala décontractée. Ar ɣur-sen mačči d lɛib leḥmala. Ar ɣur-sen kullec yebna ɣef leḥmala. Ar ɣur-sen ttɛicin d imdanen mačči am wiyaḍ. Xas ufiɣ-ten mi lliɣ smuzguteɣ, xas ad tafeḍ yiwen yettɛicin deg lmacakil, meɛna yefreḥ. Lliɣ, imi sliɣ i yimeslayen, d annect-nni i lliɣ ttnadiɣ. Lliɣ ttnadiɣ ad issineɣ Rebbi n tidet. Lliɣ ttnadiɣ ad issineɣ, bɣiɣ ad issineɣ leḥmala n tidet. Mačči leḥmala n lexdeɛ. Nwala leḥmala deg ddunit. Leḥmala muzayyafa. Leḥmala i yelsan lkask. Ḥemmleɣ-k, xaṭer tḥemmleḍ-iyi. ḥemmleɣ-k axaṭer tettakeḍ-iyi-d leḥwayeǧ. Ihi nutni, leḥmala-nsen mačči akkagi. Lliɣ smuzguteɣ. Ihi, tezzi-d ssmana. Sliɣ nnan-iyi-d tella legliz deg Iɣẓer Ameqqran. Ruḥeɣ ɣer legliz. Deg legliz qqimeɣ, ttmuquleɣ, lɛibad ttɣennin, ulac wa k-id-imuqlen. Am akken d aberrani i d-ikecmen ɣer dinna. Ulac wa k-inin a gma d acu i k-id-yewwin ar dagi. Yeffeɣ-d ar berra-nni, la pause, nniɣ-as yunef-ik-id a ccuma. Xaṭer nekk d lɛebd, d yiwen i yellan yettcummu, d yiwen i yellan yettkeyyif, d yiwen i yellan isess ccrab. Ihi ttliqeɣ, ḥareɣ ad d-ffɣeɣ ɣer berra ad cummeɣ. Après imuqel-iyi-d akka winna, ccɣel mi s-nniɣ akken efk-iyi-d ad cummeɣ, bizarre. Nniɣ acu-ten akka lɛibad-agi, ɛni ur ttcummun ara? Maɛlic. Ihi, ttkemmileɣ ttnadiɣ. Nnan-iyi-d tella la télé, axaṭer yiwet tikkelt lliɣ ttẓapiɣ deg la télé, walaɣ-d, ufiɣ-d yiwet n tmeṭṭut tettak-d témoignage-ines s teqbaylit, ɣef wayagi ḥebseɣ dinna. Thedder-d s teqbaylit, ḥebseɣ. Ur fhimeɣ ara. Mi ɛelmeɣ belli d la chaîne n imasiḥiyen. Deg wass-nni, après, ruḥeɣ nudaɣ-d ɣef la chaîne-nni. Tul deg yiḍ ur ṭṭiseɣ ara. Yumayen neɣ 3 ayyam. Ur ṭṭiseɣ ara, nekk lliɣ ttnadiɣ ad fehmeɣ. D acu-t akka ubrid-agi? D acu-t Ṛebbi-agi s i ttamnen akka? Xaṭer ur bɣiɣ ara ad fkeɣ tudert-iw i yiwen ur ssineɣ ara. Ilaq ad nadiɣ. Ur fkiɣ ad ruḥeɣ ara ad uɣaleɣ d amasiḥi, axaṭer aṭas i iruḥen ar Lmasiḥ. Ad ruḥeɣ d amasiḥi, axaṭer ufiɣ-d lejdud-iw d imasiḥiyen. Tudert-iw weḥd-i, azekka ara ḥasbeɣ zdat Ṛebbi. Ilaq ad nadiɣ. Nti fehmeɣ, après ad fkeɣ tudert-iw. Ad ẓreɣ iwumi ara fkeɣ tudert-iw. Wwḍeɣ fehmeɣ kra n leḥwayeǧ. La base. Fehmeɣ belli Ṛebbi iḥemmel-iyi. Ferḥeɣ. Ur t-ufiɣ ara annect-nni deg ddunit. Ur t-ufiɣ ara anda nniḍen. Ihi ruḥeɣ-d deg yiḍ ar watmaten-nni, llan ttnejmaɛen deg lexla, toujours. Ufiɣ-ten-id ass-nni deg yiwen uxxam, ass-agi yuɣal d l'église, la fin 2007, ruḥeɣ-d ɣur-sen, nniɣ-as ad fkeɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Steqblen-iyi-d bien, ferḥen. Teḍra fkiɣ tudert-iw, ikcem-iyi-d yiwen lferḥ annect-ilit. Ttruɣ deg l'église, zdi-d ssmana ɣur l'église, ttruɣ waḥed nefs n ssaɛa. Ffɣeɣ-d d yiwen n lɛebd d ajdid. نشكر الله بالفعل على عظيم صنيعه في حياة خلاف الذي كان محكوم عليه بالموت بعد الأحداث التي تعرض إليها منذ نعومة أظافره. وكما رأينا، يذكر خلاف في اختباره بأن جملة الأحداث التي تعرض لها منذ طفولته وأيضا عدم محبة أهله له، يقول: ترعرعت وسط بيئة اعتبرت فيها المحبة عيب. فالأب أو الأم أو حتى الإخوة فيما بينهم لا يستطيعون التعبير عن محبتهم بعضهم للبعض، وهذه حقيقة لا نستثني منها مجتمعاتنا اليوم. المحبة، هذا اللفظ المعبر في حد ذاته، هي أول شيء أراد الله أن يمنحه أو يهبه للإنسان، أي لنا نحن الخطاة. أحبائي، مصدر محبتنا هو الله الذي، وكما ورد في كلمته المقدسة على لسان يوحنا في رسالته الأولى وفي الإصحاح 4 والعدد 16: الله محبة، ومن يثبت في المحبة يثبت في الله والله فيه. الله أحب جميعنا، أحبك أنت، أحبني أنا، وأحب الجميع، كما أحب خلاف العبد الخاطئ الذي لم ينعم بطعم المحبة يوم كما يذكر. شفى مرضه وحره بالتمام. الله أحبك أنت، أحبك أنت. الله أحب الإنسان ليس لصلاح فيه، وإنما لأن إرادة الله أن يخلص الخطاة وينتزعهم من قبضة الشيطان. اليوم إن كنت تتابع هذا البرنامج، ربما وضعيتك أو حياتك شبيهة بحياة خلاف الذي عاش لسنوات طويلة محروم من المحبة، وفي النهاية تذوق محبة الله، محبة المسيح التي لا تنضب. اعلم أخي المشاهد، اعلمي أختي المشاهدة، أن الله يقول لك أنت ويقول لك أنت بالذات على لسان النبي إرميا في الإصحاح 31 والعدد 3: محبة أبدية أحببتك، من أجل ذلك أدمت لك الرحمة. الله أحبك بمحبة أبدية وغير مشروطة. الله لا ينتظر منك شيء مقابل محبته ليك. نعم، أحب الله الجميع، لذلك بذل ابنه الوحيد يسوع المسيح لكي لا يهلك كل من يؤمن باسمه، بل تكون له الحياة الأبدية كما يذكر في كلمته المقدسة. تعال إلى المسيح لتختبر فعلا محبة الله الذي، وكما ذكرنا، أحبك ليس لصلاح فيك، بل لأنك خاطئ تحتاج أن تتصالح مع الله الذي خلقك على صورته، على شبهه. نتمنى أن تكون هذه الشهادة سبب بركة لكل واحد وواحدة فيكم. في الحلقة القادمة من برنامج أحرار سنتابع معا الجزء الثاني من شهادة خلاف. نشكركم على حسن متابعتكم لهذا البرنامج، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة من برنامج أحرار.